علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا دعاءنا وأعمالنا الصالحة، تقبل صلاتنا، تقبل صلاتنا، ukubali ze swala zahatru, تقبل صلاتنا، تقبل صيامنا، ukubali ze tumu haina dua mdru tsamba, تقبل صلاتنا، ukubali ze swala, تقبل صيامنا، تقبل قيامنا. Ya Rabbi, hata oharimwa ze tarawiha ne ze ibada zahe Ramadhani, ma imamu toujours wakwala wa udjana, ربنا تقبل، تقبل صلاة، تقبل صيامنا. Ukubali ze tumu zahatru hauka wa udjua hurejeter. Nde mana ridjana we dua, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل صلاتنا. آمين. اللهم تقبل صلاتنا. آمين. اللهم تقبل صيامنا. آمين. اللهم تقبل قيامنا. آمين. اللهم تقبل ركوعنا. آمين. اللهم تقبل سجودنا. آمين. اللهم تقبل دعاءنا. آمين. اللهم تقبل توبتنا. آمين. اللهم تقبل جميع أعمالنا الصالحة. آمين. اللهم تقبل جميع أعمالنا الصالحة. آمين. اللهم تقبل حجتنا. اللهم تقبل الحج والعمرة. وتقبل جميع أعمالنا. تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا. وتقبل منا قراءة القرآن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا أعمالنا وتقبل صلاتنا وصيامنا وتقبل قيامنا وركوعنا مع آبائنا وأمهاتنا وأولادنا وبناتنا وأزواجنا وزوجاتنا وأهلنا وأولادنا ومشايخنا ومعلمينا وأحبابنا وأصحابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وألف بين قلوبنا. وصلى الله على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Ribakisha na dakika 25. Au zidjo waswili 25 à 30 minutes nde zaribakia, au ngizo ntsashi. Narindjiye oharimwa zila aya, rizinote sontsi pia, rirenge ze aya zinu. Ngasina aya qualité mbili. Qualité ndzima nde aya yatsongeza emaswahaba wa Mtrume washemeza walila. Aya ya pvili nde yatsongeza Mtrume yandjiya uhara zemvi zandjiya harimwa shehitswa ne zendrevu. 22, 21. Ye aya ndzima nde yatriya mdzadze hatru Aisha ouhara, yo rivumbuwa djana, rika udja ritimizile wo ye aya iyo, ritowe ye dua yahe ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Yapvo ribakisha na aya mbili nde yatsongeza Mtrume yalila yahe yamvi, ne yatsongeze maswahaba walila. Ze aya mbili izo. Ye partie ya mwando, ngaridjo uyandisa pvaha, nidjo harimwa ye partie ya pvili yahe ze aya izo. Ye partie ya mwando, nde ze aya nne. Ngamtrendo nandise ze aya nne zinu. Ikao linu kado ratamani walo ne yariumba Mnyezi Mungu. Ne urambiyo zo nde maswahaba wo wane harimwa wo watukufu. Abu Bakr Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, na Ali bin Abi Talib. Haina mndru yapvo ngurivumbuliyo aya ndzima ya uka linu kado, linu bambu, ranikiwa haina mndru mwisilamu yarenge ze aya izo. Yapvo ngamtrende nivumbwe ze aya nne izo, haina mndru yazinote. Baanda yapvo nidjo harimwa ila aya ilo harimwa Suratu Hud, yatsongeza Mtrume yaheya zemvi. Baanda yapvo nidjo harimwa ye aya ilo harimwa Suratul Muzammil, yatsongeze maswahaba warindrindra, na si pvatsu ibidi ririndrindre he aya iyo, hauka eka hurindrindra, ngawe mhara, iyo nde alama uka ngodjo kaundjiya mbepvoni, ngodjo hundre maghfira ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu nde yamba harimwa Qur'ani, hamba, ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. Hamba ye nusura ya Mungu, no ushindzi, ne maghfira ne ze rehma, ngudjo zinika ola ulo mhara. Ye ulo mhara, uriyo, eka usiriya adhabu ya Mungu, usiriya. Ngawe na uhara, basi apvo ngodjo hundra ze ndrongoo izo. Sha eka mndru katsi mhara, apvo mndru kahundro ze ndrongoo izo. Fundi ntsende hule, wala ntsi dépenser ze minutes. Aya numéro 1, nambeze mnote. Bo fundi ngasi tayari, GM spécial, namnote ze aya. Apvasa rindjo harumwa ze aya. Nariwafikiane, nganimnikoni ze aya nne, zavumbulwa ne maswahaba wo wane. Kado Kurani kiwalo. Ze aya nne izo. Deux, nimnikeni ze aya ze mbili, ye ndzima nde yatsongeze maswahaba wakaulila, ye ndzima nde yatsongeza mtrume, yarindrindra, hata ze mvi zaheya. Izo aya ngapvi, ngizo sita. Ngasina aya sita. Shele mndru atsuyamba ka fundi, yo nde tele, ngasina aya sita. Sha ize, ezapvira, zila rika utimize ya djana. Yatsuka pvanu mwandoni, ze ndrongo ramba pvanu piya, rika utimizie aya ya djana, ila وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون, rika utowa ye solution, ukana mndru ndo ombe dua inu, rika urenga ze exemple, rirengo wakati ye partie ya mwando, ha utimize aya ya djana, ritsahe solution. Leo inu, ridjo harumwa ye partie ya pvili, ngasina aya sita. Haina mndru ya zi registre yapvo ngarendao. Fundi ngamwandiso. يقول أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. Numéro 1, Abu Bakr Siddiq ngurambiyo aya ya Qur'an. Abu Bakr Siddiq ngurambiyo ka harimwa ye makado, harimwa ye mabambu ne makado Mnyezi Mungu yarinika yo piya, harimwa ye Qur'an. Abu Bakr hamba, mi ndjaona kado djema la utiya mndru furaha ye roho, yake makini. Uka ze ndrongo ngazidjo uka ndjema ntswa kiyama, raha ne aya ya Qur'an inu. Ndayipvi, قل كل يعمل على شاكلته. Nde aya iyo. Ngapvo djo hamba bo fundi, nibuwe Suratul Isra nitsahe, tsi mpaka ubuwe. Iyo aya mfupvi, tsi unika. قل كل يعمل على شاكلته. Nde aya ndiyo, iyo ndiyo ya mwando. Iyo yayamba Abu Bakr Siddiq. Hamba tsibuwo mswahafu piya harimwa ye Qur'ani. Tsisomo piya. Hamba basi ndjaona aya yinidjibizao ye roho. Kado Mungu yaripvalo, mndru yadjo ukana courage, bo bangweni kiyama, hata hunu duniani mndru akene courage, yatrende ye aya iyo. Ye aya yamba ukana, قل كل يعمل على شاكلته. قل كل يعمل على شاكلته. Eka ngwandzo utiye tanwini ngodjo hamba, قل كل يعمل على شاكلته. Eka ngwandzo usome bahi, قل كل يعمل على شاكلته. Fundi, namregistre aya iyo. Namwandzi. Ye mana wendri. Abu Bakr Siddiq nguri tafsiri ka ye aya inu ye mana pvanu, قل, wambiye bo mtrume. Ye wambo Mnyezi Mungu, قل, wambiye bo mtrume. Ambiyo wanadamu bo mtrume umati waho, كل, haina mndru, يعمل على شاكلته. Yetsofana, ye ufanye, yani, ezalingana naye. Haina mwanadamu, yetsofanya ezalingana naye. Chaque personne, il fait les choses qui paraissent de lui, je sais pas comment on va dire, chaque personne, il fait les choses qui comparent lui. Yani, c'est ça, qui comparent lui. Yani, haina mndru ye ufanya ezalingana naye. Namwishe aya, ndese msamwelewa. Mndru kaelewa tso, bo fundi tsaelewa. Haina mndru ye ufanya ezalingana naye. قل كل يعمل على شاكلته. Kila mndru asifanya ndrongo zalingana na waye. Ze ndrongo mndru tsodjoka, zinu zilingana naye. Woyi mndru mwema, eka hafanya ndjema, kazi zo tsi maajabu, zo ndjema, zilingana naye. Chaque personne, il fait les choses qui comparent lui-même. Chaque personne, il fait les choses qui rassemblent lui-même. C'est ça, qui rassemble lui-même. Apvo ndeka liyo, chaque personne, il fait les choses qui rassemblent lui-même. Yani, mndru tsodjuka, hari fulani hauwa mndru, yo tsi maajabu, zo ndezo twabiya zahe. Wo katili, hazahe utowa roho. Yani, humsamwelewa. Halafu apvo ilo kado Mungu yarinika ubo fundi. Abu Bakr Siddiq hamba ilo kado kula mwana. Haina mndru ngutole kado harimwa Qur'an. Bakr Siddiq hamba ilo ndele kado. Omar ngudjoka utowe aya yahe ba. Elinu kado dje bo fundi, ishiya ndro. Ishiya Abu Bakr Siddiq ngweleze mana mba linu kado ku, linu kado. Haina mndru, yetsofanya nezalingana naye. Waishiya ka, hari mdopvi, hauwaye mdrumshe hambubuwa hata, unamba iyo nde hazi yahe we kala ububuwa wandru washe, hazi yahe tso bubuwa wandru. Yaani, haina mdru izo yafanya zo tsolingana naye. Hari mdopvi hasaidiya mdopvi, ayo tsi maajabu hazi yahe usaidiya wandru. Hari mdopvi hadeya mdopvi hampwashe oho trengweni hamlihidza hata, iyo tsi maajabu mana we mtsovu wa adabu, hazi yahe udeya wandru. Yaani, haina mdru sontsi piya haina mdru ngena ze, yaani ngena, yaani yetsofanya eze mrassemblewa. Mdru yetsofanya eza lingana na yeye, yaani mdru tsodjuwa ka wo fulani. Yeze twabiya mbi izo, wo fulani, zitsolingana na yeze twabiya mbi izo. Haze ndrongo ndjema izo, izo fulani zilingana na. Basi yo nde namna he aya. Halafu apvo ilo kado, ilo kado kuu. Kado dje, Abu Bakr Siddiq ngurambiya ukana: فشاكلتي العبد المعاصي. Mimi yezalingana na mimi mwanadamu madhambi. Abu Bakr Siddiq nde wambo. Hamba mimi yezalingana na mimi mwanadamu madhambi, hauka mi mwanadamu. Mi tsofanya nayi na erreur, chaque personne beaucoup d'erreurs. Izo nde zalingana nami, madhambi na erreur na ndrongo mbi. وشاكلتك يا ربي, sha wewe Mnyezi Mungu ezalingana nawe, ndo usamihi zembi, upardonne. Yapvo ilo kado wanika tsituliye roho ka, Mnyezi Mungu wewe ezalingana nawe ndo usamihi. Wewe kedjalingana nawe uka utsonda wanidumize dja untre mroni, izo kazidjalingana nawe. Ayi, katsi wasuli bangweni kiyama mdjo hima djau. Ha? Katsi ye katsi wono Mnyezi Mungu hamba, enda ndje mbepvoni. Mdjamba zilingana nawe, hauka izi kustahiki. We ze ndrongo zaho zo ndjema ndruvu bo Mungu. Helo hadisi. She katsono hamba, enda ndje mroni. Amdjamba she kazidjalingana nawe, ya utsodja untre mroni. No, no, kazidjalingana ndrongo za utsodhibu mndru untre mroni. Ashe. Katsi yo mdjo hima ni hwambiye bo Mnyezi Mungu ka she kazidjalingana nawe. Uka utsonda wantre mroni. No, no, zendje, wewe zalingana nawe, msamaha, na rehma, na yurumbi, na djau. Wakati ngodjo amba, izo kweli, izo kweli. Ayenda ndje mbepvoni. Amba, iyo nde le kado kuu Mungu warinika lo nde aya iyo ka haina mndru etsofanya ezalingana naye. Mimi ezalingana na mi madhambi, we Mungu ezalingana nawe, usamihi, upardonne, urinike ndjema. Izo nde zalingana nawe. Allah, ya salam. Yewo, izo nde zalingana nawe. Dje, awi. Pvoko harimwa izo Abu Bakr Siddiq yamba wele kado lahe aya inu, itriye mndru furaha. Ngapvo mndru, ngapvo kiswa tsena yavumbulwa idjo ka udjirekeliyo. Dje, mndru udjo ka ubaliwa ngwandzo enda ndje mroni. Yadjo ka hambiye Mnyezi Mungu ka, Mnyezi Mungu. Epvanu ngamwendo mroni. We, ngudjo baliwa mndru, ngapvo mndru udjo ka ubaliwa ngwandzo enda tula mroni, ngudjo ndo kauha ye kauha. Ngudjo uzisiwa, eura nde ukauhao. Na Mungu ngudjo amba, badi pvala Mnyezi Mungu hamba wende mwinyi usamihi na rehma na maghfira. Wangu tsirende mbi zindji tsidja tsibalwa ngamdjo mroni. Mi ndjaka ufikiri uka, ngodjo dja untre mroni, ize fikira izo ndjaka nizo. Ya mi na mbi zindji, sha mi tsidjuwa ke zalingana nawe, irumbi, na rehma, na maghfira. Pvangu nde mana ntsingo kauha djau ni kauha namba. Iba pvanu Mungu kana kahunika ezalingana naye apvaha eze maghfira, uka izo zilingana naye. Nde mana ntsingo budza djau, nangaliya djau, nisibudza dju. Basi pvanu Mungu katsonipva maghfira yahe, pvanu ule alingana na maghfira na pardon, ule Mungu ule uvoreha watru. Basi pvanu uvoreha hahe katsonivoreha. Nde mana ntsingo kauha. Pvahe Mnyezi Mungu ngudjo amba sadakta. Izo kweli hwamba kweli, wa sadaka Allah. Na Mnyezi Mungu hamba kweli, yende mwinyi urehemu, yende mwinyi usikiniya, tsihusamihe madhambi. Ngudjo ambiye malaika, na mumregeze mwende mwamtre mroni. Ba izo kweli ngena twamaya ndjema, ngena twamaya ndjumu hangu, kadja djitsindza twamaya, mashallah. Il est courageux là, il est connaître que Allah c'est Ghafourur Rahim. Ala, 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 izo kweli, tsisa tusamihe, redja irandzi, hukubali uka ezalingana na mi maghfira, ezalingana na mi usamihi. Na basi izo kweli, izo nde zalingana nami. Haya, tsi usamihi, nduredje. Nza ho wandru wadje mbepvoni. Allahu Akbar. Na pvale mndru ola baliwa ngwandzo enda ndje mroni. Sha hatsu amba bo Mnyezi Mungu, mi ndjafikiri zinu. Ya hufikiri ndi, mi tsifikiri zalingana nawe. Nde maghfira, usamihi, usikiniya, uvoreya. Sha mi ndjadjuwa ka pvanu, ngudjo dja untre mroni, heni feheli, tsifanya nayi na madhambi, ndjaharaya. Sha ezalingana nawe bo Mungu, maghfira, rehma. Pvahe Mungu amba izo kweli, izo nde zalingana nami, maghfira na rahma, tusamiha, nurejee. Izo ndo wandje mbepvoni wendza. Allahu Akbar. Fundi, naripveze rendza, tusheleze minute. Hayizo Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, ngurambiyo ukana harimwa Kur'ani piya, hamba mi ndjaona kado la udjipviza mndru roho, yalona twamaya uka, ye ntsu ya kiyama ngudjo ka usubutu arongowe mna ndrongo besho mndru uno haroho rongo andzo ndje mndru, yatiye mna intervention hama nde aya iyo. Hauka iyo hisaini kamna ndrongo ndjo usubutu nambe katsono ngamwandzo nrohorwa, nambiye Mungu ka, bo Mungu. Ya Rabbi, mimi, ezalingana na mimi, mimi madhambi. Tsifanya nayo kweli. Sha ezalingana nawe rehema na maghfira, na pvanu hwambiya wandru wanibale nda mroni. Mimi mwanadamu, wende Mungu, ezalingana nawe maghfira, bo Mungu, na pvanu tsirohorwa hunu. Ya Rabbi, كل يعمل على شاكلته. كل، كل. Abu Bakr Siddiq hamba mi tsoka za yinu ndo, كل يعمل على شاكلته. كل يعمل على شاكلته. فشكل العبد المعاصي، وشكل الرب المغفرة. Aya, namumtrini Abu Bakr Siddiq j'aime spécial. Namumnike noti ukabofu, Abu Bakr Siddiq hawono ye aya swafi, ya hele kado swafi. Hawono ye point swafi. Namumnike noti Abu Bakr Siddiq, ili rindjiyo harimwa ye verset numéro 2, hauka ngasina aya sita, ze aya sita izo lazima rizidjuwe usiku wa leo wunu sontsi piya. Ngasina aya sita, dazili ngasina aya sita, six versets, ze kati, wao nde maswahaba ndo warambiya wo ze secret izo, za hele kado, ze mbili, iyo mtrume harindinda, ye ndzima nde maswahaba. Ili rindjiyo harimwa ye aya numéro 2, namtriniye Abu Bakr Siddiq j'aime spécial, mtriniye j'aime, yatsu partage, partage, namumnike noti. Eyamba bofu, Abu Bakr Siddiq hanilamwe ye akili hangu, Abu bofu, Abu Bakr hantriya courage, natsukaniyo, ngudjo mnika noti yaho. Eye wono ka bofu, ye aya iyo, mimi mdzadze pvanu nakantsi pvanu, tsindja courage tsaila, hauka, yo kweli mndru ngudjo, mndru nguono kaiza, mimi yeza nstahiki madhambi na mbi na erreur, sha Mungu, aiza mstahiki nde maghfira ne zirehema. Abu Bakr Siddiq hawono point, yo ngi nika mndru mna point, mndru ngudjo bala mbapvi yo nda wosoni mwa Mungu mbapvi. Abu Bakr Siddiq mbapvi yo, amtso bala iyo, ye aya iyo. قل كل يعمل على شاكلته. Amba lo iyo, ikatsende tsambilwa rohorwa. Mwenyezi Mungu, قل كل يعمل على شاكلته، قل كل يعمل على شاكلته. Mimi za hangu mbi wewe, za ustahiki maghfira na rahma, na mi tsirohorwa. Namumnike ze noti ya Abu Bakr Siddiq, nyi nde mdjuwa wo ye noti mumnika ukana, hangaliya harimwa ye Kur'ani ngurambiyo ukana, kadjaona kado, kadjaona bambu djema la utuliza roho, la utriya mndru espoir. Mndru akane espoir uka, inshallah, ngapvo twamaya ye ntsu ya kiyama. Hama nde aya iyo ka iyo, inika mndru espoir, ndro ya bale mbapvi iyo, nda uha Mungu. Numéro 2, ngaridjao harimwa ye aya numéro 2, eka msamu mtriya Abu Bakr Siddiq, oharimwa ye noti, msamu mtriya ze noti, mumvoti, mumnika ze noti za mstahiki, mumtriniya j'aime. Ngamdjo harimwa ye aya numéro 2. Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu ngurininko ye aya numéro 2. Apvasa urininko ndopvi Umar ibn al-Khattabi. Abu Bakri havumbwe ya hahiriti ya okurwaji uka mndru. Mbapvi yo mndru ngubalo enda huwa Mungu tsabu ita mndru ngena espoir, orohoni, osoni mwa Mungu iyo. Numéro 2, nde ya pvili. Ngaritiye ye numéro 2 apvasa nde aya ya pvili. Hauka ze aya ngizo sita. Ye numéro 2, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, swahaba mtukufu wambwa Umar. Umar ngurambiyo ukana, tsisomo ye Kur'ani piya. Umar nde wambo. Numéro 2 apvasa, inu ye urambiyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar asilaguwa. Tsisomo ye Kur'ani piya. Rangu mwando hata mwiso. Umar nde wambo, amba tsisomo ye Kur'ani piya. Rangu mwando hata mwiso. Randzi Suratul Fatiha, Al-Baqara hata mwiso. Amba ndjaona aya ya Kur'ani itiyao mndru furaha na raha, itre mndru courage, ikado Mngu yarinika, hama nde aya yinu ya pvasa. Aya tsa yinu ya pvasa. Harimwa Suratu Zumari hula omwandoni hula. Suratu Zumari hula. Hamba ndjaona aya yatra mndru espoir ndjema na twamaya uka ngapvo twamaya hosoni mwa Mungu. Bo ufi ntsu ya kiyama ngapvo hatwari zo kweli ngapvo baisha. Inshallah ngapvo espoir, inshallah. Vwa twamaya. Ngapvo twamaya, inshallah, ngaridjovuka, inshallah. Ritsovuka, siku ya kiyama, inshallah, ritsovuka, ngapvo twamaya. Twamaya ya vavo, ya vavo. Twamaya ya vavo. Omar hamba ndjaona aya yatrenda yini. Ye aya ndayipvi, Omar hamba ukana: غافر الذنب وقابل التوب. Hambe aya ndiyo. Omar hamba iyo nde lona ye espoir ne le cadeau bo Abubakar Siddiq. Abubakar atowe yahe, Omar hamba bo Abubakar, Abubakar Siddiq. Hamba mi tsisomo Kur'ani piya to mwiso. Na mwishe maswahaba namna wako udebate. Wo ngwa debate ndrongo za dini. Ola ngwangaliyo ka ye Kur'ani aya fulani, ngetriya mndru imani, ngetriya mndru djawo, ngetriya, ani, mwone maswahaba namna wako ukaya. Sisi, bo fundi za wambe aya utsidjo ndja hundru anitsundjisha. Sisi, ngarishindanao, ba ola hafanya video ya TikTok hata Facebook, nguziniso ye derrière ne wifi, pvahe ola ngwandzo yafanya zinisi. Na wezi hoza wandru madzadze wa kamili. Ye, badi uhoza urisa, bo fundi endelea, ngamwendelea. E yakubali uka zo urisa, na nitini ye noti ya bwana beka bo fundi kweli zo urisa, ngazirisa. Wandru madzadze wa kamili kwatsuona haya. Ngapvo wadzadze wa Ngazidja, ngapvo wa Maore, ngapvo wa Ndzuwani, ngapvo wa Mwali, ngwakupewo miziki na madjimbo ya 20 minutes, ani ya 20 secondes na 1 heure, na dakika ndzima, wadozinisa ze nkoho zahao harimwa ye dunia. Wanadamu wadjo kenda watowe ushahidi wo harimwa ye dunia pvo bangweni kiyama. Ça fait de la honte. Ça fait de la honte urisa. Yaani, apvo ngapvo wandru wadingo watiniya mashallah. Ye maya hanyu ya ungadjo urongoa we ntsu wa kiyama. Mnyezi Mungu hamba, على أن نسوي بنانه. Ye maya yanu ngamdjuwao Mngu nde yatriya ze points zinu. Ze commentaires zila piya ngazidjo handzihwa ntsu wa kiyama, ye maya yanu ngadjo urongoa pvo bangweni kiyama. Mndru mdzadze ahimi ngusunduwo yadozinise nkoho. Apvo ndizo ngowono mndru atriya commentaire, mashallah, mashallah. Yanu mashallah ya hindri. Ça fait mal, hein? Ça fait mal, hein? Apvo ndizo mndru ngutriyo courage. Ngodjo kapvo hundru dhambi sawa nola yazifanya. Yewa, kudjazidjuwa. Wola mdzadze yaheya, yafanye video yatra TikTok, yatra Facebook, yahima yazinisa uye nkoho yahahe. Hosoni mwe dunia. Wewe humtrina commentaire, humtra courage. Utsohundra madhambi sawa naye. Uf, mi tsi ndami naheya na zina, badi ye Kur'ani nde yahamba tsi ndami. Mnyezi Mungu hamba, فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. Hayi! Tsamba mdjuwe aya ya pvili, mdjuwe aya ya pvili. Sha mwandzo nitimla ndrongo uwo. Mndru atsofikiri kabla utra commentaire, ntso hati djibiwa. Apvo hundru madhambi pvadzima naye. Yo nde Kur'ani nde hamba, Mnyezi Mungu hamba, فكذبوه. Waharaya ye mtrume wahao. فعقروها. Mndru mdzima nde yauwa ye. Mdzima nde yauwa ye. Ye ngamia, mtru moja tu auwe ngamia mtrume Swalihi. Sha Mungu kadjanika le dhambi wola yauwe ngamia basi. Mnyezi Mungu hamba فدمدم عليهم. Mungu kadjamba فدمدم عليه. Kadjanike madhambi ne adhabu wola yauwe ngamia. Hamba فدمدم عليهم. Wontsi piya, haina yatra courage. Yamba c'est bon, yarema koti, yamba c'est bon, yamba yes. Wontsi piya Mungu hamba ntsowera lebaya wontsi piya ne madhambi yahao. Na pvale yauwe ngamia mdzima. Yauwe ngamia tu moja. Be Mnyezi Mungu kadjamba فدمدم عليه. Hamba فدمدم عليهم. Wontsi piya. Reyahima yaona. Reyarema koti. Reyamba c'est bon. Reyamba oh là là. Reyamba we